Shalom, Shalom. horas madihita salutna, hami sian parhalado HKBP Cipayung Cilangkap, pasaton selamat datang dan selamat beribadah, tarumobi na baru sahaliot dope manghiton permingguan di HKBP Cipayung Cilangkap. Selamat beribadah madihita sudi. Hupangido hami dot hormat tuhita sudi, asa dengkan mata pakai masker tei saliling mandohoti permingguanon. Horas madihita salutna ruas ni tuhata, nani halongan di bagas guani tuhata Yesus Kristus, marsangap matuhani naung patari parhon perdalanan ni ngoluta, di bagasan hai pasot dohita satu hari minggu sadarion, ima di minggu pasapuluan dung Trinitatis, minggu hasitul sadaun di debata ama, anakna Yesus Kristus dohotot di porbadia, tapujima jalata pasangap matuhani, hot dot asini rohana rodi salileng ni lelengna. Tapuji ma Tuhani, naung papatarhon holongi rohana tuhita, dang marpat sadian, dang marpasohotan asini rohanai, dilehon tuhita, ganu pari. Saya dipai baru debatado pasu-pasuna di ngoluta, di bayani hupasada jala hupa hibul hami maroha dot pikiran nami, lao pasangapot debata. Patinggilon nami do nang si pareon nami, lau tumangihon hatana, jalasian rohana uduk, mangulahon lomoni rohana, asa marparange hami, hobar tu lomoni rohana, asa lampatar harajaon ni debata di ngolu nami. Ale Jahoba, saya jalo mapamujion nami di hari Minggu sadarion, asa marsangap maho ale debata marhite sadok panggulmiton di ngolu nami, beta mahita, talopolopon matuhani, tahi tedak pon mana dinggan basanai, martang yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Mari demahite sian buku Eden nomor 525 ayat sada rodi tolu. Amen.
Parhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Ditimbang rohanami do ale debata asini roham di parsitongan di joromi, sumantu tu guarmu di dabaritam, ale debata ro di ujung ni tanoon, gok hati gorad dohot siamunmi, tibul do Jahoba jala pujion si tutudo di bagasan hutan ni debatata, di atas dolok haba diaonnai. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata par asi rohana sumurung, mau liate marohanami tuho, ala di jauhami tupang kirimo di hangoluan saliling nililingna. Selehon matodim to rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap di rohanami, jala asa hulului hami akana di banogi jangi, pargogoi mahami manaluhon saluhut nanaing manghabat hami tu hasonangan. Saya pagadah hapor seaon, pakirimon dohot pamopomon di rohanami, asa monang hami ro di ujungna, lau majalo tupali hami di jolom alani anakmu, Tuhan Yesus si pangului. Amin. Maret de mahitasian buku ede nomor 120 ayat sadar ro di 2. Tatangihon mapatik di minggu pas 10 luondung Trinitatis sadarion, imanatar surat di 5 Musa onom, bidu opat rodi onom, songnon mahatana. Tangihon ma ale Israel, anggo Jahoba di batatai, Jahoba sasada sawado. Jala ikon haholongonmu Jahoba, debatam siam nasa roham dohot sian nasa ate-atem dohot sian nasa gugum. Jala ikon parateteonmu lohot hatana, akana hutonahon tuho sadarion. Atong rak mangido gogo mahita sian tuhata debata. Ale Tuhan debata, sai pergogoi mahami, mangulao na hobar tupatikmi. Amin. Maret de mahita sian buku ede nomor 227 ayat sadaro di 2.
Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo sohatu dosan, sitop panasa na adong, paruhum na tigor, na makumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopo ti dosa nami, akan nahula hami marhite siat pangalosian nami di patikmu, ima marhite siat tubuh-tubuh ni rohan nami. Natama situtu doha nahuhum hami alani dosa nami, alani tar sol-sol bagi dohami nuaeng alani asima roham di hami, ale debata nami, pardengkan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna, jala suruh matodim porbadia tu rohan nami be, asa tarbain hami mangolui ho di bagasan hati gorad dohot habadiaun. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan na sora sudah. Napi narbagam di angkana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosata. Para roha jala perdengkan basa do Jehoba, labat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibahen tuhita hobbar tu akka dosata, jala dang dibalas so tuhita hobbar tu akka hajahotota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jehoba di akka nama kabiari ibana, hasanga pon ma di debatana di gijang. Amin. Mari demahitasian buku Eden nomor 202 ayat sadar rodi 2.
Hatani debata turpuk di minggu pasapulua luondong Trinitatis Sadarion iman atar surat di Estersia bidu 15 rodi sapulsia tajahama maresponsoria. Nang di hari 14 bulan Adar marpungu-pungu do halak Jahudi akan ade susan jala dibunuh do disusat 300 halak alai dang dais tangan nasida anggotu unggas nasidai. Anggo pasi-pasi ni halak Jahudi akan nadiluat ni rajai marpungu-pungu do menguluhon hosana sidai gabe marhasonangan maradopon ususan sidai jala dibuni halak namang ikon nasida 75.000 halak alai dang dais tangan nasida anggo tunggasan nasidai. Imana masa di hari 10 tolu bulan Adar gabe marhasonangan nasida di hari 14 bulani gabe dibai nasida ma iari panggalangan dohot lasni roha. Hai anggo halak Jahudi akan disusan marpungu do di hari 10 tolu dohot 10 jala marhasonangan di hari 15 bulani jala dibahen mai hari panggalangan dohot lasni roha. Dibaheni anggo halak Jahudi akan namaringan di hakahuta pagaran hari 14 bulan Adar di bahen nasida hari lasni roha panggalango dohot ari raya laos masih piringan nasida di si ganup tu ali-alena ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala umpeyoksa. Amin. Marede mahitasan buku eden nomor 124 ayat 1 rodi 2. Tidak pun maha porseot tai songna hina tidak pun idongata saha porseon di sadok portibion rap mahita dok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sautusan natu mapalangit rotan. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman atinuhon si Maria nagabe-gabean sianton di perbadia andorang sohabubuan. Ido Tuhata na tumao na berni di panghuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pilar silang na tua tu banotoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudur tu siamu di baca Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana poin mamulak sogo tu tanoon panghuhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea ditundi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doh dia sasani dosa doh dia tai namando mulak mangulu doh daging di halak nong mate doh dia nguluan na surat sudah. Amin. Titing namasa di hita di hari Minggu tanggal 3 Oktober 2021 naparjolo di pabotohon tu sude ruas ni huria saleleng masa pandemi COVID-10 sia titing dang pola di jahon sude
na paduahon dak dana na sorang. Di basa-basa hon debatado sada dak dana boru di hari Kamis tanggal 30 September 2020 sada tu keluarga Alfred Ritonga Inang Marito Evalina boru si ringo-ringo alamat Jalan Penganten Ali Ciracas Sektor Sia. Ipas do dak danaki songoni nang natorasna. Tatangyak koma asa gawe dak dana nahasea tujoloan ni arion di hadapan ni natorasna keluarga tarlomowi di hadapan ni dewata. Titing napa toluhon titing naneng merbagas titing paduahon naneng majalo pasu-pasu parbagason ma Rizka Elizabeth boru Raja Guguk ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap boru ni amata mangiring Raja Guguk nahinan tubuh ni nata nenti diana boru tabunan sian huta Jalan Sepakat Walu Sektor Sapulsada dohot orwana Yakob perdamaian siahan anak ni amata Iwan Sara Rahman siahan tubuh ni inata Rosali boru Tampu Bolon ruas ni HKBP Cengkareng sian huta Jalan Timbul Jaya nomor 135 Cengkareng. Ima di hari Jumat tanggal 2 Oktober 2020 sada pukul siawib di gereja HKBP Cipayung Cilangkap. B. Titing paduahon nanaing majalo pasu-pasu parbagason ma Kepler Julian Penggabean ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap anak ni amata Sihol Parulian Penggabean tubuh ni nata Idariani boru Manalu nahinan sian huta Jalan SMA Onomopat nomor 15 Cipayung Sektor Onom dohot oroanna Reka Imelda boru Saragi boru ni amata Situa Jen Rimalson Saragi nahinan tubuh ni nata Rosmiana boru Purba ruas ni GKPS Jantung sian huta Jalan Masjid nomor 7 Cisalak Depok. Ima di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2020 sada pukul siawib di gereja HKBP Cipayung Cilangkap. Titing napa paton Jemaat Penggembalaan Manang Ruas Parguru mulai hari ini Minggu 3 Oktober 2021 telah menjadi anggota Jemaat Penggembalaan Manang Ruas Parguru keluarga Julius Christian Sianturi inangi Rahel Nadia Maharani alamat Jalan Ciracas Jalan Raya Mabes Cilangkap yang datang dari Gereja Betel Indonesia Harapan Baru Bekasi. Titing napa limahon amplop persembahan awal bulan. Pada hari Minggu ini kita akan mengumpulkan amplop persembahan awal bulan dan kita serahkan ke depan altar setelah khotbah di tempat yang telah disediakan. Titing na ponopon sumbangan solidaritas Ilumanetek di Paboto untuk ruas niha huria di hari Minggu sadarion 3 Oktober 2020 sada di Patu Pahuriat tado papungu sumbangan Ilu Manetek ima tu keluarga almarhumah Kartini boru Simatu Upang ima namoding di hari Kamis tanggal 2 Juli 2020 sada tapasaha mayan non dung sidung jamita di joloni pitu garejaon di bagasan rohana tulus songoni ma titing dihita di Minggu sadarion Jakarta Pendeta HKBP Cipayung Cilangkap Pendeta Lundu HM Simenjuntak Moleate. Jauh badu partano batu aku
aki di bana doa posaki tung soma biarau bisi Jehovah do partano bato aku Jehovah do partano bato aku pagago isumurudo si polisi kota ludo monang doa sai monanga atua oku doho Tuhan aporusaku doho Tuhan atua oku doho Tuhan bangun diaku doho Tuhan tungsa sumor dita tungna saugawa nampe mangusui di lambuki tungsa sabiara tungsa sahutana ai horo banasa holokku guru dio sude holukku nago hore bataku pinuji goarmi atua oku doho Tuhan aporusaku doho Tuhan atua oku doho Tuhan bangun diaku doho Tuhan tungsa sumor dita tungna saugawa nampe mangusui di lambuki tungsa sabiara tungsa sahutana ai horo bangasa holokku guru dio sude ngolukku nago hore bataku pinuji goarni ai horo hatua oku Tuhan ai ho pataro bato aku Tuhan. Mare de mahita sian buku ede nomor 450 ayat sada rodi 2. Dameni debatana sumurung sian salut naroha, ima mangaramoti ate-ate dok pikiramu nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita salutna.
hata ni debata nanang mamakulungi hita marhite ibadahta sadaron iman tersurat di surat tu halak Hebir bidu 2 mamukamai sian ayat sada 1 opat segenom madruk isi takasma ta payut ihud sioloan do hata ni debata dibaheni naing ma muba gomosta maniop hata nang tabege unang tung di barhon hita ay gari hata nahinatahon ni akka surusuan ni gari hod do jala nasa pangalosion dohot hatoison mangalap pamaloson nahombar tagamon ma adong dapat hapursatta molo tatoison halwaon nasay godangi pola do Tuhani makatahot sa dimulanay jala momos di pasahat akka na umbegesa tuhita ay dohot do debata makatidakkon marhite-hite akka tadda dohot halongangan dohot ragam ni pambahenan hagogoon nang marhite-hite ton di parbadia na sinagihon na tu guru lomo ni rohana ido sahatna dihita dengan sapursiaon di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus ragam do kana masa na taida di portibion na mangalehon huhut manosoi huhut menyamangati akka sitonatorop akka jolmai lahomanait jolmai asa olo mangihutun akka tahi ni akka namasa di portibion hamu akka mangdokainang memang ima malunia ka portibi napatupahon sada nagayboy mempengaruhi namanait jala na berupaya buhado aka asa situadatorpon gumudang rohana jalhibul rohana laho mangihutun aka hata turu-turuyan naso marlapatan jala memang ido zaman na jala hamu kabang do kainang ketidakmampuan menyaring aka informasi alun tabunya kajolma miramu kata-kata gabe mol hita menyaring ujungna gabe dibedut mahita huhut gabe magoma nang partodyota aido asa hanga kabang do kainang macetakas do turpukon paingoton pajamotok kita asa unang ulo hita tarela tu akka hata-hata nagayboy mapay kita mago susah ala memang tawaran-tawaran nasian portibion memang tabodo luar biasa aka tawaran-tawaran luar biasa aka sajian-sajian dari portibion alai ujungna hang makamang do kainang semua tawaran-tawaran itu hanya sementara sifatnya sementara disajikan yang berhubungan dengan kebutuhan manusia sehingga manusia percaya tertarik dan terpikat ujungna gabir sibuti bana be mamilit sibuti bana be mangotapi aka hisap-hisap nadong di pertiwon mana aka cerita-cerita
nageboi hita haluarsan aka cerita-cerita naso marlapatan. Jale mau ima hamaka mang do kainang. Jala gumudangan do hita aka sitonatorok. Say aka tang itu aka hata-hata. Aka naso marlapatan alani aka kecanggihan teknologi. Aka hok do kalana asing. Mabeboy hita madabu tu aka pangujudan do kalana asing. Habua kamang do kainang ditadong sa porsyan ala memang songonima kekuatan kemampuan hataboon ni aka na ditawarkan oleh aka pandebusuk na diri pandebusuk HP saya tong na mangela do ujungna dangadang be jolma manangin hata di bata. Idom ben hanga kamang do kainang di akan namalo gebe dipertanyakan hata di bata. Kitab ini dipertanyakan. Betulkah itu memang Alkitab yang dapat dipercaya? HP hanga kamang do kainang buasai dokon Alkitab pon. Buasai dokon aka kuduson. Ala memang on ima hata di debata. Nasan hata di debata do. Danga do son nagabe marsar tu aka hata-hata di jolma. Danga do son na marsar mardungu aka pikiran-pikiran di jolma. Idom bena asa gabidok kitab suci yang dapat dipercaya. Alai aka namalo, alai aka pandebisuk nama diri pandebisuk mulai diragukan. Arak tohoi sobinoto kejelasan ni do kalana asing. Utabo do tawaran-tawaran ni pertibion. Utabo do ni tawar-tawaran ni ka zaman non. Ya kita masih percaya dan yakin akan tawaran dunia, akan pergap-gap. Jala memang idope hitan waing terlampau yakin. Ujungna madabu mahita tu aka ilan yaka malu-malu nya ka zamanon. Ujungna gabe sesap mahita. Alino asa hamua kamang do kainang marhita terpukon macetakas do di podahon di memehon. Asa hata ni debata nang tahangguluhon ni hata di debata nang taguruhon ni peok mai. Firman Tuhan yang telah engkau pelajari, yang telah engkau renungkan, peganglah itu. Sotung maluai, sotung tapaluai, alani akatawun akatawaran-tawaran ni seperti yun. Tabodo tawaran seperti yun. Alita ingat, itu hanya sementara saja. Dan manotongi hamu kabang do kainang. Ale anggohata di debata manotong le hot doi. Jala odo ojah di alat na porsea. Na totong padimun di kita. Na managyo kita mengarah kita asalam odok ro tu Tuhani. Jala berarti hata ne bata dipakulu kita lisdido dapat hita jupang hita hagogon na mamitori hita. Huhud manggajari hita asalam adong kemampuan ni hita laho mamereng dok merdida akan masa ujungna tapilah-pilah mana yang harus benar dan mana yang sebenarnya yang salah. Anggo kitab Hebron surat kiriman Rufani itu dikirim kepada warga yang sudah percaya dulu, yang berserak mereka, yang berada di tempat pengasingan mereka. Dan kitab Ibrani menguatkan mereka yang tersebar, yang tertera berai oleh karena
kejaran yang sudah dikejar-kejar, diintai. Namitun Yesus hatihai. Marsera manasida, martabudi manasida, hama kamang dokumenang. Laho menyelamatkan. Ala memang songoni masogirna, songoni mahasidna di aina sida. Robah hati di mata, memotivasi nasida, menguatkan nasida. Sotong di paluhamu, nang nahida porsamunai, tiap pamu mai, hot mahamu, marsigatung tutuhani. Unang alani aka pangucunan, unang alika tahunnya ka pertibion, haget-haget ni dagingon, gabe lupa hita, gabe sotaboto be, aka idiama nadingganon dot nasodinggan. Boy mahita gabe mago lilu alani i. Hamo kamang do kainang ditadong sa persyaon, topik ni jamita taima haluaon sian dewata. Keselamatan dari Tuhan. Dangadang tu gogo deka portivi hamo kamang do kainang, nagabe boy panua kita sian ragam dia kada masa. Dangadongi, tidak ada kekuatan dunia yang bisa melepaskan kita. Tidak ada. Di luar Tuhan tidak ada kelepasan. Di luar Tuhan tidak ada yang bisa menjamin manusia. Dangadongi. Hulan sasar di batade. Hanya Tuhan. Ido hama kamang do kainang. Asalam jamot hita. Ta jamot ton. Manat hita. Mangalakau silakau pikau manat do. Asa unang piter hatop hita manakup. Asa unang piter hatop hita bajalo. HP boido gabe madabu hita. Boido hita gabe tersesat hita. Boido hita gabe tarela hama kabang do kainang. Unang piter murah-murah hita manakup. Yang pahit jangan langsung dimutahkan. Yang manis jangan langsung ditelan. Jadi ima kemampuan ni, kecanggihan teknologi do karena asing. Jala kemampuan teknologi rupa ni, luar biasa do kan menawarkan semua, serba bisa, serba canggih, serba instan do sudah hamba kamang do kainang. Melalui internet dalam hitungan detik, boleh tahu tokoh masa di luar negeri. Dan gando di sana sisi, alimar hiti interneton, boleh gabe muncul aka ajaran-ajaran nasesat. Bahkan boleh muncul busai aka gambar-gambar yang tidak etis. Semua diciptakan dunia ini, semua ditawarkan. Alai mampu dah hita hama kamang do kainang. Apakah ada kekuatan kita, kemampuan kita menahan diri, menahan selera terhadap tawaran-tawaran dunia ini? Odona hurang kemampuan, ketidakmampuan kita. Terlebih kepada pemuda naposo. Nas ini senantiasa mengingatkan, peganglah apa yang telah kau pelajari ketika belajar lepas CD. Ketika belajar lepas CD, situ engkau digembleng, situ engkau dibina, situ engkau dibentuk. Dan disitulah engkau mengenal Allah yang sesungguhnya. Dalam arti supaya engkau jangan mengkhianati Tuhan. Allah mampu mempertahankan ini. Apakah mampu jati diri orang Kristen tetap setia dan taat kepada Tuhan? Songoni maha makamang do kainang. Multajaha epistel Ester Bidusia ayat 15 1:10. Di sini taidah hama kamang do kainang kesetiaan konsisten ni si Ester Sadaina dan juga si Mordehai yang takut akan Tuhan. Yang sudah terancam mereka karena
Mordechai atau si Haman telah mereka-reka sesuatu yang jahat. Ada kuasa, ada kekuatan diberikan oleh raja kepada Haman sebagai Perdana Menteri. Dia memiliki otoritas. Naing patupun si Haman sada undang-undang laho menguhum. Bahkan arte guarda teh pembunuhan massali. Genosida do. Iya. Ini mau direncanakan oleh Haman. Dia pintar. Dia hebat. Tetapi Mordechai, Ester, yang walaupun memang tinggal di istana, tetapi dia tetap takut akan Tuhan. Jala hamu kamang do kainang ubiarado hamu kamang do kainang si Ester dohot si Mordechaion tu de bata asamida si Hamanon. Dibayar si Haman do aturan-aturan ikon sobao di mana. Ada kinata sebuah Perdana Menteri memiliki kuasa penuh. Dan dia raja di mana, lomona do, sugri mana do. Amanah raja sagur di hodo. Terserah. Ada rencana aku membuat aturan laho menindak bangsa on. Terserah nena. Ngadi hobe huasoi. Ulan memereng-mereng piau. Nah pasti bau udang rugi au nena. Jangan kau rugikan aku. Tetapi laksanakan sesuai dengan keinginanmu. Tentukan muido. Menjadi sesuatu yang tidak nyaman. Terbayakkan bahwa kemandokan. Si soba debata. Doh damando bajolma. Tentu ini kesemua ancaman. Jadi keluar hukum didarhon ni. Tinggal eksekusi. Tinggal waktu. Ale si Haman do, ale si Ester do si Mordechai do. Dan ngoleh bana rupani patuh. Dan ngoleh bana taat. Dan dihutan ibana. Nang pesodang ibana. Alai ala ubiaran ibana tu debata. Sian mila si Hamanon. Hud do ibana. Holan manoba debata. Alido asa. Taida ma. Ahado taida si. Dia tidak mau mengkhianati Tuhan. Dan oleh ibadah. Dan oleh ibadah ilmu selamat. Dan holan di diri na hangwa kamang lokainan diselamat di bana. Songon hita te. Dewa jolma ilmu selamat daguang dipakai. Molubuinan holan ibadah mamangulu. Itobis tu sadi, tobis tu son. Napas tiba nama, idang boy. Ima jolma nama sa di pertion. Anggo si Ester, daw. Dua halat nasida, ale totong ibadah martangi yang tulibata. Dan patuh. Di jolo di si Haman sadiri, dan ngole ibadah manoba. Halak maradu uduk-uduk manoba si Hamanon. Anggo ibadah daw. Kekonsistenan, kesetiaan, ketaatan nisi Mordechai dos Haman, itulah cara dia bahwa Haman tidak memiliki otoritas nampe Perdana Menteri ibana. Hanya satu. Ima debata si topa langit do tanah. Hanya itu. Dan si Mordechai dia siap untuk kehilangan jabatan. Tinggal di istana di mana? Setiap harbagan di mana? Yang enak-enak juga. Termasuk juga Ester yang memang tinggal di istana sesuka hatinya. Tetapi dia tidak terlena. Dak pula tertarik ibadah, dak pula serela ibadah rupani. Dak dong. Dak sonang rohana. Ale sodang anda ibadah rupani mulu rakdo Tuhan sonang maau. Mulu rakdo Tuhan marolok bertodiku.
Hidup na haluo na siya dewata. Rencana-rencana perjahati sudah dok. O magabe di parhatutu siester oleh karena kuasa Tuhan, maka bangsa yang mau dieksekusi tinggal beberapa bulan, hari, ternyata tidak terlaksana. Gabe balik do, gabe si hamad do, igatung, itu tiang gantungan. Namatan hawa kamang do kainang bahwa apapun usaha manusia, apapun gaya-gaya manusia, kekuatan sendiri, dan sanggup, dan bui, muloso panolopion na siyan debata. Alino asa hamwa kamang do kainang, unang pula mabiar hita hamwa kamang do kainang. Margugo do Tuhan ni, marhuasa do Tuhan ni. Unang golong ria-ria hamwa kamang do kainang. Jangan khawatir, jangan takut, ada Tuhan. Unang ala di biarta tu akan masa di Fortibon gabe tabain ilmu selamat maralo deh. Meragu dah kada biar. Ada yang biar alida somangan. Dihalalkan berbagai cara. Ada yang biar kehilangan jabatan, dihalalkan. Tolema majual iman pe taboy mai, majual agwam pe amoy ma. Nah ini kan bahaya. Adong do de bojol mahamang alani aka mammonon, alani aka jabatan non, ali hasodang di Portivion, batega di mana mendidik Tuhan ni. Jalan dengan bangga. Ali sukun mahamma kamang dokena. Songo dia nasibnya kajal masih songoni mulu ditadikon Tuhanna. Unang pula hita. Mulu tumpe sangat dengan sombongnya, dengan pengahnya berkata-kata. Ketika aku masuk sini, baru saya mengenal Tuhan Nina. Waduh, amin, amin deh. Enggak usah ngomong kayak gitu. Jalonnya kasongnido upana tu Tuhan ni. Alim tu Tuhan ni di mana mardabu-dabu. Dak tu na panuriang. Tu Tuhan ni di mardabu-dabu. Ayo di batado. Dang adong huasa berna ICP, dang adong na boy rupanya nagai boy sorang jalan ngaluan. Mammon itu sementara. Asa unang mago jabataku. Tolema. Oleh mau masuk saya tinggal hamba Tuhan ini na. Gurang sarung do piga-piga hamba kabang do kena. Tersangkut masalah hukum. Terjerat masalah hukum. Tolema asanya menau ditinggal hamba Tuhan ini. Anggo nguluna satu kinodo hamba kabang do kena. Kalau hanya hidup sementara ini saja, maka betapa menderitanya, betapa melaratnya. Nanti tak sonari hamba kamang dokena. Wada sogot. Anggos yester do si berlihai, barang adongi. Dia tidak senang. Nang iba busog ni udang-udang na karas. Isen na sa manapasihaman, ikaw mati daw nina. Dangolong. Dangarong uduk iba na nang gopala sa senti pero pa di iduk ni mana. Dangarong. Lapatan na ibote iba na bahwa itu salah. Tidak layak manusia disembah oleh dibatado. Dan dia takut ala ubiara di batu dibata. Bah, memang hasilnya buhado horwa. Dia dada holan tu sihaman na selamat. Sumurihan selamat. Oleh sudima bangsoi, ala memang mertangi yang nasi tidak berpuasa, marsitu mangido asin roh di mata. Asa unang lalu akasongani. Nah, buhado hita di partikiran noengon. Ah, buhado beda namang. Ai saya doko kamu akan digan-digan nih. Sedangkan na so halal pe malu dapat alam halal. Atau lemak nina.
Kanino neng? Biasa di kana masa bayi mak nenna. Jadi unang mata lain ilmu selamat. Nah dongi. So tunggabe sia-sia. So tunggabe somar lapatan. Alino asa dita dong sapursani bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus. Haluon sian dewata. Lahu patuguh dapur siat tadi. Lahu memotivasi hita doi. Lahu tok kita doi asang giat. Tok tong hita marhapurusan tu dewata. Masa pandemik, masa kalena asing, boleh terganggu sediaka ulaun do kalena asing. Tetapi ta ingat ma, hot do na mangula dewata. Kasih Tuhan tidak akan pernah berhenti. Kemurahan Tuhan tidak akan pernah berhenti. Alilo asa sambil hita martangiang tu Tuhan nih. Tektong ma tong jamut hita teh. So tunggabe tadok rupanya tole bak. Ay mulut Tuhan tak kadungata. Isi alot tarinna. Itu konyol itu namanya. Kan itu naik. Lapatan apa yang bisa kita lakukanlah. Hal itu tuh udang pola gabe mabiar huhita maka dot itu juga bisa berpengaruh tuh aka ibu do kalana asik. Sawan kurnia ka amana kini kan debatado partana butuhan benteng kekuatan. Nah yang tuh kon baik kali do tohoi. Unang ada pani di boto do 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 hati Roma saka hutur amangu Tuhan ni nak berkati ini dah dia dah mulai kon ala memang kur ada satu kesaksian do kan ikon nang batutu keluar hita tohodo ibain debatado menjadi benteng kekuatanna pertahananna ibain debatado hapurusanna mana di luar di Tuhan ada mesti hapurusanna kaposor rohana kan nolong malu ka portibi zaman nolong ngamalu ka gurang ka malu jolma gabe alabe ndang ngaha ragi matu Tuhan ni dakinata imana petong do taksi pertangiang taksi pertodi taksi perhuria ujungna langa-langa mah hapursonna masa baka pengujunan dak Tuhan ieu memang ngalu tunasing nama aldo asa holan halwal sidewata bayi mah hapursata markur gebisara jamita na betul-betul membangun sepultasen hita marsi gatung Tuhane langsung ini nang akakor berarti festival di san distrik bah itu kita semua berencana malu dapat juara san Habib Ceng Selangkap puji Tuhan kan itu nang nah malu tong sedapet pe udang pulau margu tungut kan itu nang ai marah ale di hor garmu so pedang datang kan ai hor ilah hinda kan itu nang bul so ngoni dungulak ai ho suara diurtung du soram tung dakini nina apalah ho so ngoni musena tung kan elemental do ho nina ai ma ai Indonesia petong dak sihil do nina kan ujung nak melihat hurang nabi kan itu deh ikut burtung kan arte korumuna korni perponi arte tabur begi arjudulna jadi bah semangat mahmu semangat nah ali perdulu naik makmur mulia Tuhan ya teh ini dah luar biasa do ni begi-begi dunia ni nang pi gijang ibatung kan latihan kamu dan hot masuk dengan asa tabu dungi las maruhan itu hatta mar sangat mahuria kebetulan selangkap ala memang Tuhan hido natabain hapursata amin mulai ate mulai Tuhan las rohanami di pakuling ho hami bumar urpami asa naing ma ho hapurusan nami
asa sona kami Tuhan. Aidang boy gang tuk gogri kapor tibi. Songon dia pe nari tawarhon mammon satokin nuli Tuhan. Dang boy babek kami sonang berolok. Sehulan mangasau syako. Asiro ham pasu-pasu maruas ni huriam. HKP cipain silang kapon. Papos maruhana sida. Tugu kami asang sonang merapul pang Tuhan. Bicanding lunami. Toktong marsigatung Tuhan. Atong patau mahami asa gabe habar kapasu-pasu. Sesa dosa nami mertiramu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata merte marinde hita leilas disima hita non ta ingat ma papungu pilihan sada A sada B dohod pilihan 2 sekolah minggu dolas ta ingat ma anon patu pahon aka ilumanetek itapne ilumaneteki ima doleta mado turut berduka cita tuaka dongata keluarga nang parjolo berkat. Merde mahita.
tema di Tuhani nang mangalehon hatana tuhita di ari Minggu sadarion patuguhon hapur syauta hod do padan halaun nang pinarbagbaga ni di bata tuhita marhite anakna Tuhan Yesus Kristus manang ahapena masa di ngelut tahun las di roha manang arsak ni roha pe hod ma tatiop baga-baga haluaun nasian di bata. Ali Tuhan debata, sai pergogoi mahami, mangapor siai hatami, asahot haporsion nami di baga-bagami, manang ahape namasa di ngulu namion, molo tungro pe hasusaan manuho pi ngulu nami, doho mangodong-odam nyaka berjahat, hot do haporsion nami, maniok baga-baga haluaon nasian Tuhani. Molo songonido hapur semuna marsi hohot jala tugu di haluau nasian Tuhani. Tahadidakon ma ibana disadok panggulmito ningluta di tiki na une dohot naso une. Sai na dongani Tuhani do hita ganu ari rasi rasa ro ajal ni hasya nganon. Pasahat ma peleta tu rajau di bata martang yang mahita. Ale di bata amanami na di badagijang hodo haroroan ni salahut sileho-leho na denggarut nasa ulibasa na maliutus. Hupasat hami ma siana lehmi tu hami pilihan nami tuho. Sai jalo megebe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hu perhasya kami pilanon. Pati bulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondimi. Asa lam hutanahami godang nisi leholon mi tuhami. Asa lam girgir hami mandok muliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasanami amanami na dibadagijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajammu, say saut malomo neroham di banu to ngaonsong na dibadagijang. Lehon matuhami sadaran huluan siapari, sesama dosa nami songan pada sanami, ni dosa di doga namar dosa tuhami. Unak kami tungan tupangunjunan, palua mahami sian pangago. Sale
jalak mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakkan Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkan Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutodim. Amin. Horas marihita haba kamang do kainang Tuhan ma mamasu-masu.
kompor. Duluan ya, Pep. Duluan ya. Johannes duluan ya. Amang, perjolo ya, Amang.